bilten milye lazournen pour sa Mardi le 19 Novanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, aktivite pe deroule dan plizyer landrwa ozordi a lokazyon Lazournen bann Zonm. 264 viziter i antre Sesel abor avyon Sichuan Airlines ki'n fer son premye vol direk isi sorti Chengdu, Lasin, bomaten. Vis Prezidan Rezyonal Labank Mondyal pour Lesek Sid Lafrik, Dokter Victoria Kwakwa, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House bomaten. Annou vwar bann nouvel an detay. Pour komemor Lazournen Enternasyonal pour bann Zonm, lotorite distrik Larivyer Anglez in organiz en kozri pour bann garson sa lekol. Plizyer personnaz in donn zot temwannyaz ki fer zot vin sa zonm ki zot ete ozordi. Apard sa aktivite kot konferans STC, Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir in organiz en kozri pour bann etidyan lekol pos-segonder. E zot in ganny plis konesans lo bann size tel ki zonm ek zot spirityalite ek bann siny swisid. Sichuan Airlines in fer son premye vol direk pour vin Sesel sorti Chengdu, Lasin, bomaten. Abor ti 264 dimoun ki ti enkli en delegasyon bann o zofisye gouvernman Chengdu, en group antreprener ki pou partisip dan legzibisyon ki Minister responsab pour lantreprenarya pe organize sa semenn. E sa pour komemor lasemenn lantreprenarya ek touris ki bokou pe vizit Sesel pour premye fwa. E la pour temwanny larive sa vol e akeyir bann dimoun abor, ti Minis Sylvestre Radegonde, Minis Devika Vidot, Anbasader Lasin Sesel, Lin Nan, ek Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, sa parmi lezot. Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, i dir ki i annan apepre 6 an depi ki'n annan en vol direk ant Sesel ek okenn parti Lasin. En premye charter flight. Apre sa, nou pe travay lo bann lezot flight ki a vini komansman lannen prosenn. Inisyalman, ki nou pe regarde, se ki nou a kontinyen avek bann charter flights. E apre, si biznes i mentenir, annan en laliny regilye, en vol regilye ant Sesel avek Chengdu. Se sa nou plan. E parey mon toultan dir, touris i annan en kantite dan tou kwen lemonn. Nou challenge toultan konman en pti pei, se konman ou tir zot la kot zot ete, anmenn zot isi. Zot pa pou kapab naze, zot pa pou al lo Kartye Maron, zot pa pou kapab jog, nou bezwen avyon pour anmenn zot. E ler nou ganny kolaborasyon avek bann konpanyi koumsa, i ede pour nou tourism industry. E sa ki mon ekspekte, se ki nou lendistri tourizm antye, e la mon mazin an partikilye nou bann pti letablisman ki run par Kreol, par nou bann Seselwa, ki zot osi zot kapab tap dan sa marse, zot kapab osi benefisye dan sa kliyantel Sinwa. Nou toulede kote, lotorite Sinwa e lotorite Sesel, nou travay. I en relasyon ki nou pa toultan dakor lo tou keksoz. E sa dimoun i bezwen konpran ki dan diplomasi, relasyon enternasyonal, pa vedir konmsi ou lovey-dovey toulezour. Andeler nou disagree lo serten keksoz, nou disagree fortman. Me parey adilt, parey bon zanmi, nou disagree, nou dir lo la la, nou pa pou bouze, we move on, nou regarde kwa ki nou kapab ganny lagreman lo la. E se sa ki nou pe fonksyonn lo la avek Sinwa. E Sinwa, i en, parey zot konnen, otour Sesel, zot regarde kantite proze ki Sinwa pe donn Sesel. Pa loan, i bann donasyon ki Sinwa i fer. E dimoun i demande ki Sinwa pe ekspekte an retour. Mon dir zot ozordi, Sinwa pa ankor demann nou, pa'n demann nou nanryen. Vis Prezidan Rezyonal Labank Mondyal pour Lesek Sid Lafrik, Dokter Victoria Kwakwa, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Dokter Kwakwa in dir ki zot in abord bann size sanzman klima, osi byen ki bann size devlopman sosyal. We discussed a couple of issues. The first was really around climate. Seychelles' climate vulnerability, particularly the issue of coastal erosion and what the government is doing about it and what we could bring to the table on this. And I think the sense was we need to continue to look at the experience to date what needs to be changed, what needs to be modified, learn from other countries, learn from science, and even what was done in the past. His Excellency the President said the ancestors of Seychelles knew about this and did things that were good for the environment. So building on that, learning from science, learning from others, and how we can help continue to raise this game. We spoke about the social issues and some of the social challenges that the country faces, youth at risk, the youth vulnerabilities, whether it's drug use, whether it's teenage pregnancy, and congratulated the government for this action plan that has been agreed on the basis of very solid analytic work, which we're happy to have contributed to, that really looks at the problem in a very holistic and a deep way to propose solutions. And this action plan, implementation of which will be led by a cross-government steering committee. So it's a problem of government as a whole. Lanbasad Ameriken ek Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir in zwenn ansanm pour ranforsi kapasite bann madanm Seselwa pour zot adres size vyolans ant zonm ek fanm, lenplimantasyon bann nouvo lalwa ek proteksyon bann ki pli vilnerab. Sa pandan en seminar en semenn ki'n demare kot lotel Kempinski Baie Lazare yer bomaten. Anviron 40 madanm sorti dan tou bann sekter lasosyete ki zot travay i adres sa form vyolans, parmi serten viktim, pe partisip dan sa seminar. E dapre statistik sorti kot Departman Lafanmir, okour bann lannen ki'n pase, Sesel in vwar en logmantasyon dan bann ka vyolans ant zonm ek fanm e fi ek garson. Enn bann dernyen rapor ki'n fek pibliye in souliny 333 ka ki'n ganny dokimante, ladan 260 viktim ti fanm e 77 ti zonm. Mike Morel i nouvo sekreter prensipal pour lafanmir. Sa voyaz nou pou tous en pti pe plis lo bann model, par egzanp, bann shelter. Sa i enn nou ti a kontan gannyen ladan. Anmenmtan pour share en pti pe bann best practices ki'n arive depi zot dernyen seminar ki zot annan, pour anmenn nouvo keksoz ki pe deroule. E ki mannyer nou pou tackle sa issue gender-based violence, GBV, parey nou dir li. E ou'n mansyonn shelter, kan ki Sesel i ekspekte gannyen sa premye shelter? Apre, mon war zot pe apel li en gender-based violence shelter, eski i pou eberz zonm, fanm, melanze, ki mannyer i pou ete? Se sa akoz ki ou pa ankor war li vin an realite, akoz nou pe rod sa model ki pou adapte avek Sesel li menm. Nou ankor an diskisyon, i en travay ase entans pour nou vwar ki model ki nou pou pran, akoz parey ou pe dir, kapab nou pou eberz bann msye ki pe commit gender-based violence, oubyen, or whoever, pa zis msye, oubyen nou pe gete si nou pou eberz bann viktim. So, bann desizyon ki nou pou pran dan lefitir la, pour nou, nou pe plan ki 2025 nou ava vwar en pe laklerte lo gender-based violence, lo son shelter. E sa forum ki la, sa seminar, i donn nou loportinite ankor pour nou ganny en pe model, pour nou ganny en pe ki mannyer lezot dimoun pe fer, e pour donn nou en pe leksperyans osi. Menm si Family Department petet ki pe spearhead sa proze, i en proze ki pou depan lo bokou nou bann partner enternasyonal e menm nasyonal sirtou, akoz ou pe mazin sekirite, ou pe mazin lozistik, ledikasyon, manrmay ki mannyer pou al lekol e tou sa. I annan tou en lansanm de bann lozistik ki nou bezwen fer tonm byen avan, apre la, pour nou pran desizyon final lo la. Lekel sa bann nouvo lalwa, ki bann nouvo lalwa lokal, enternasyonal, kwa? An prensip, nou lalwa aktyel, me selman nou pe gete si nou bezwen revwar li menm li, akoz en lalwa i pa fix li, i dinamik e i bezwen bouz avek keksoz, larealite lo teren ki pe arive. So nou pe vwar si nou bezwen annan okenn review, e nou spesifikman nou Gender-Based Violence Act. E wi, sa i enn bann premye lalwa oubyen act ki nou pou met lanfaz lo la. Trwazyenm pli gro sonm dan Bidze 2025, 1.355 bilyon, i pour Minister Ledikasyon, e tou manm Lasanble Nasyonal ki'n la in vot an faver sa Bidze. Pli gro sonm dan sa Bidze, 626 milyon, i al pour byen ek servis. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir ki parmi lezot bi, sa Bidze i a permet Minister Ledikasyon realiz son progranm ledikasyon nimerik. Gouvernman pe apiy plan Minister Ledikasyon pour ki son progranm ledikasyon nimerik i vin en realite. Dabor, mon minister pe ganny apiye pour fer ki lavi bann ansenyan i vin pli fasil e ki bann progranm skoler i vin pli adaptif avek sa monn teknolozi ki nou pe viv ladan. En alokasyon 29.2 milyon roupi in bidzete pour asire ki nou kree en lanvironnman ki pou fasilit laprantisaz e fer ki nou bann zenn i epanouir. Pour konplimant sa demars ki'n deza konmanse depi sa lannen, kot bann zanfan P5 an montan pe ganny akse avek en skim laptop, an 2025, proze bidzeter pour sa skim i 6 milyon roupi. E anba sa skim, gouvernman i pou fer kontribisyon 3000 roupi anver pri laptop pour bann zanfan. E ver Avril 2025, tou ansenyan dan lekol Leta pou'n omwen kapab ganny en laptop konman en zouti travay. Sa laptop sirman pou reste en propriyete Minister Ledikasyon, me i ava ganny atribye avek bann ansenyan osi lontan ki zot dan lansennyman. E sirman i ava annan osi bann lezot polisi e kondisyon ki ava atase avek sa laptop. Osi dan sesyon ozordi, ankor la, tou bann manm in aprouv Bidze, sa fwa si pour Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, IECD, ki ti en sonm 42 milyon 428 mil roupi. Pour size spor, dan naze klib Aquafins in ranport 12 meday, parmi ti sis meday lor, de meday larzan e kat meday bronz. Sa delegasyon 14 dimoun ki ti konpri nef nazer ti fer zot retour yer apre sorti partisip dan en konpetisyon naze lete Moris. E dan sa 12 meday, Amos Ferde li ti anmenn wit meday, ladan parmi senk meday lor. Sa konpetisyon ki'n organize par Federasyon Naze Moris ti fer ant le 14 Novanm ziska le 17 sa mwan. En reportaz Yuri Buika. Delegasyon lekip Aquafins, ki konpri nef nazer, ti fer zot larive lo erport yer, apre sorti partisip dan konpetisyon naze ki ti pe fer Moris. Zot ti ganny akeyir lo zot larive avek tyermenn sa klib, Daniel Bristol, ensi byen ki zot bann manm fanmir e zanmi. Lapli gro lakey in al pour Amos Fairley ki'n anmenn wit meday, ki enkli senk meday lor, en meday larzan ek trwa meday bronz. Zisteman, Amos ti ganny sa senk meday lor dan levennman 50 met naz lib, 100 met naz lib, 50 met naz par ledo, sa ti dan kategori laz. E dan kategori elit, i ti ranport lor dan 50 e 100 met naz lib. Ti oke, pa ti tro difisil, konpare ek koman i ti ete, letan mon ti ale premye fwa, mon ti war pli tough, kot mon ti pou lager pour mon ganny meday. Selman mon war in byen pase, in al byen. Mon ase satisfe, mon ti kapab ganny plis, me selman ti annan bann moman, sa ki mon ti bezwen sakrifye meday, mon kapab ganny en lot pli bon. Selman, wi, ti oke pour sa vwayaz. Frederick Gappy, ki en nazer andispor, ti ranport li de meday, sa i en meday lor e osi en meday larzan. Kylian Rosalie, li i ti ranport en meday bronz e Nicardo Rose osi ti anmenn en meday bronz. Sa lezot senk nazer dan klib Aquafins ki'n partisip dan sa konpetisyon ti Bruce Chang Chim, Aniel Bic, Ethan Waro, Erina e Marissa Monac. Zot ti osi ganny akonpannyen Moris avek zot lantrener Robert Suzette e osi zot asistan lantrener Landjo Victorin. Konpetisyon, mon kapab dir ti ase oke. Akoz ler nou sorti Sesel, nou ti al ek en plan, like, expose nou bann nouvo debitan, ki mon krwar in al ase byen, pour nou kapab mezir en pe ki mannyer nou nivo i ete actually avek nou bann kanmarad de la rezyon. Apre nou ti mezir en pe nou elit. Nou'n vwar ki nou elit i deza par devan zot. Sa i kler pour nou. So, mon krwar i ase oke. Latravay pa fini la pour klib Aquafins, parski zot pou kit pei ankor Merkredi pour al en lot konpetisyon ki pou fer Dubai. E sa reportaz Jury Buchan anmenn nou a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi.